APHLC ahin pen nang itum media court atong pana jokpa alam the do lapen nang itum labang so alam the Karbi Anglong arat angkang pi pacetak po bukan sini itum nang itum macam kapon lo lapen ke bang pot nang itum para ke rupilo bikhek ni itum pini nang itum pana jokpa bang ke lain lo je nitum kedam tangar ni nitum Forum for Hills Autonomous State Movement pen nitum Karbi Anglong East West lapen di Mahasau apan itum voluntarily lapen non-violence democratically nitum bon hapon lo halabang so ke hapen mamat nitum han Karbi Anglong East Superintendent of Police lapen Deputy Commissioner Madam Nirula Pangchuki alang nitum Forum for Hills Autonomous State Movement step kedeng aputhap nitum pan aron alam thepen chenglok penangan nitum pan nangathanji kusi nitum pan ang chupalo patungi nitum damlo lapen nitum alang nitum kaningge pon alam stame nitum chinilo lapen nilitum kupia polsi bon tame panang kokma ulutang te ilitum Karbi Anglong East West lapen di Mahasau ningkan pokep susi nitum emprek ke hang nitum chot lo pogali kedam tang always sitame nitum theklong lo sitame piniar nianta successive government state government lapen central government labang so ka implement ji ophan hangnat alam jak mata alam don lapuson ave central leader atum sitame dak litum Karbi Anglong along election of por hudlo pulotang te wangpo power nang pe bangot lapen nang tu makemang article 244A bang nang pachun pipo ku kecak do pik thoi phak sitame apong tin ke chak sitame chak pakke joy si nitum thekdam long aposi nitum isi pe na bang ke lalo ilitum non Karbi Anglong East West lapen di Mahasau apan isi lang namlo pulotang te constitutionally nitum che study dam pamelo pulote ilitum Inglong so mate ST Hills bangke isi premium yang nitum lang namlo pulotang te dak nitum reservation Assam Assembly along lapen Lok Sabha along sitame nitum pan halabang so arona teng pen nitum non aningkan ke constitutionally ateng ke damet lo sitame ako amendment kuri thusi surini rank ko aningkan amendment kuri thusi ningkan cap of farman ako ST MLA asit ka reserve of funds tame claim pon tulo ningkan cap of farman lapen non abang ke ningkan po damet lo lapen non ningkan po wet lo labang soang bong state government lapen central government abang ke je delay tactics si article 244A complement PG apan kam claim wrong lo apot si non ningkan po dam edlo pulotang te MLA asit tame reservation avelo MLA chot kali Lok Sabha long sitame reservation avelo dake litum ST Hills sitame bang government jong si leti sung si litum ke dokpo article 244 ke jong hele chahang tame MLA tum ta bang ningje pon pelo athe litum MLA kali dat po Karbi mate ST Hills MLA kali dat po ba MP kali dat pa hai po apot si netum labang so theglong si article 244A laningkan ho apram mate la reservation a terms juje ako si labang so article 244 bang ke implement nang ji ko se netum mathasi laban government apan isi la low ki pipan tame tuning ri lo tame low ki pipan netum ka tuning ri pan tame piniarni improvement mate a process bang netum thekdam long le joksi netum voluntarily laban democratically non violence pan sitame netum labang so ke bon bangke phanang ko lo la so ke bon bangke ningduk kecepak lang nito mapan constitutionally state lapan central asor constitution apan che respect with that che honor ne that nito bon tame nito phain tung te athe nito ta somar dore bangse school do nito ta nito methang se tame kama chuklem pencheng lok kedam ke bang akatora doji ko phak se tame klem nang kok alam bang ke la hello je ningkan phong bong jong si nitum article 244A
ปัจจุบันบาปลองเลยปลดังเตลิตัวมาไข่ ST Hills บางแค่สุ่มไปกังเดงสิโดโกพอสิlabang so ka chisong lagay nang lipen nili lapuchot kali bon tame karbiang long kiduan a song a political party chipu pe pinpen netum pu pak si nitum chisong nang jipu si netum mathapon pen si forum pen netum chingwai si netum labang so bon bang phapon lo lapen netum chuning ri lo karbiang long arat kiduan atum sitame labang so warning ningdum ng chipak lang dun pen nang litum sitame labang so nang observe dun pu si nitum nang lito mapan pachini pon lo asino nito ma president akai sir James Sansi alang lipan lai aku rada panan so se kurada kalam pachini pon na to choro lo alam ke hok lo il tum non ke wang bo ka phre me me alam ke do pena joksi nil tum bang same autonomous state ke long vegna ko ko bang ke mangsi urgency dosi seriously penitum non APHLC se dame labang so implementation ng gipo ben kamathabang sinon tari kriketom ani samenitum bon isikolo athenitum chinilo Indian Constitution along 104 amendment a hot halabang so 2020 ani kana hot harak amendment ason sa peklanglo mohet iltum secretary ni yeson taksi hadak itum ST lapet SC atumaphan reservation a seat PG lake nikan keba phansi latum isi extension pe people lo 2020 aninkan lasinon labangso amendment ki pi non 2030 and kokko 2030 ke labangso jitu reservation etum ke longbom non legislature long punon parliament long punon itum longbom abake jutkokko Jurko pe lopote itum karbi itum reservation avede lo polote itum mana kitum do kokko kedamtang ni kan same itum reservation do kokko na joinesi ilitum non anta ilitum dun bom lo pen reng dun bom lo la pen long dun bom lo seta labang so reservation jong se avede lo polote karbi itum ke ki virlo itum akisung tepi khang jang po la si niltum a seriousness ke en urgency ke engela hello the autonomous state by hook or by crook before 2030 aprang baki autonomous state long back nang po laban article 244 bang implement back nang po bang say nitum isi urgency ason take long lo laban nitum basi mathapon lo labang ke niltum phanang pibek nang po central government laban state government on anstame niltum alam mate article 244 alam seriously no anta endpoint pelang constitutional right to cope and people same nil to ampan ladak autonomous council aphan macher soja ko people chetpen macher so ko pene sisul pangtang chetpen ko temporary arrangement hai hui sinon anta claim bom lang labangke nitum totally protect la pen croitum te athen to permanent solution sing kenangji athe kedamtang ni kan pli cap nitum chesong that postame autonomous council fan macher so package people macher so ja kong people hala pera bangsi iltom ban lapu iltuma ke manga bangke divert kuri bom dilute kuri bom lasi niltuma bangke non all party hills leaders conference bangke halai hu jitu autonomous council fan macher so ja kong PG macher so pine special package PG ko bangke nitum dengun elo setame jitu ni constitution long ke dotang article 244A labang so bang sin depan implement rek nang po lapen nang pibek nang po bang si niltu mahin pera bangke akemang sodak pada kon lo la sige damtang niltu mche song bom ako puthor ke je song thu sik jit pen pasod dak pen ke je song ya phan bangke niltu non sik atlo lapen nitum labang so autonomous state jong sin depan nang pibek lo pulote nitum bon culture la pukali lapen na parsame kapre sodak ang dengata nitum enlo nang po bangsi nitum mahin pen ka sigdo ka chedangdo lapen nitum mangke claim vekpo nitum ke thanga bargaining da kurire thang pine adjustment laihuden tum dengune nitum bangke jitu ni article 244A ke do hala bangso abangsi nitum ke hang bino lapen dong vek nang ipu bangsi nildo bangke akimangdam lasi mohet itu secretary da thanpon lo nildo pan DC atum
lapen asong thang si SP tum ni tum panang therlo ni tum panang pulo jenang tum nang si ke bon lo pede nang tum pan jelang thapo nang tum pan gas dopo nang tum property asset ai hu tum non assessment koripo lapen mo bon hot ko anma daka lukson nang tum si pinang po posin tum panang pulo lasin le methang ma de thak dong lo 40 years ang bong Delhi Charlie bong puno hot student days hot same la so thak akathera ke habin tulong bom lo lapen ni tum ke bon hot ni tum panang tum nang ke net jelang ke thap pulis ang ke sap ni tum panang ke chok nang ke theng lahai ni tum po bom lo lapen lancho tagalang ni tum anso si same ka che song non bang ni tum ko pa sik tu po bang si patumi SP bang same thak lo lapen SP bang pulo nang tum pi se che song da nang gilang ati nang tum non amendment da parliament of the amendment dopo 125 amendment dopo hada tu nang tum penangan na privilege longpo ke penangan na tum han longpo pulo setan itu pulo 125 amendment gitu considering ke claim dia lo make autonomous state ala make ada kompon dak awe apo se hala bangta itu me program ठीक है district development apa council development apa macam so tangka poisa nang le thai kapre do thai same hala bangke autonomous state kali lapen hala bangke de tum permanent solution kali ko bangse patumi SP bang same dum chidan dutlo lapen tum same pulo nang tum bon ri po same tum bon po alang tum pulo ke bon ke aron ave ke po aron dono na ven tum chine lo sedan is ke bon po bangse patumi da thanon daglo lapen patu we same de tum dak honorable MP lapen honorable MLA pen samen itu bisa discussion dulu gonda ini anba alang tum nang hangsi ni do mala so abona putak nang tum video nang ji lapen nang tum ko pima kima nang cingki nang kima pi pusi alang tum same ni do nang thanlo lapen al tum nang thanalam an same autonomous state alam angkal rodam de hada bangke sik sedula bangse pangtang usot po lapen governor phansila tum tuningri Ladakh itu man fan pu same pewan ji pula bangsa alam sa tuningge seta hala bangsa autonomous state kali dia posi ni tum project la pendeng ni the lasi ni tu abangke bon ke pedo vek po posi pulo la pen jongsi ni tum ke bona bangke autonomous state long nangi la pen state government central government atum pen chingkilong chethalong ni po bangsa ke mangdo lasi la tum jongsi ni tum manang pating kitek ni tum pan la bangsa autonomous state lam jongsi chief minister of Assam ben ta jongsi chingki tek che tanlong lok prote la bangke nitu mokti mathapo seta nona matke bon vidroji polama ke into machersuna tamatate SP DCA tumna polam nitu dengune pen proine pen MLA pen MP nang thana lam samen nitu no ma dengune pen proine athe piwa hala bangke nitu par menena solution of hala tu nashing mai kali was a temporary arrangement of passage nangching mai chot autonomous state fan kali de report di tomang project pen nang ke la pen bona bangke ni tum ke pedo po ko bangsi pinita nang to pan klarda pen lam nang kan lo lam thi sinang ru lam sir ang lit tuma bangke hempre kang thim sinang yi pusinon che song bom do sita batai Assam chief minister ke bang hut herang kia tum hempre ka putha gar judulo pulong te nang tuma pan ke article 244A nang pipilang sita power bangke nang pibom lo pusi kipu super state ateng lo pusi nang kipu la solam puthak kar biang long arada pan asap so pachini jima nel jongge pu kang tu bangke chief minister Hemanto Biswa Sharma constitution alang lichini pame clearly shine autonomous state pada article 244A aja kong la pen 6 la bangso hini aja kong alang li thak thek busin pudam tung alang ligi pu bangke 6 schedule Ladakh itum non 6 schedule jitu ke do hala bangso aja kong alam si alang li kining jechot jong si alang li Nil Tumban financial power ng pitek pulote law and order power ng pitek pulote chief minister ni tumlong do pulote ni tumlong home minister do pulote hala bangke autonomous state lo lasi alang liya bangke autonomous state power ng pilo po bangke tipu bangke kejong nama ke chok je posi nil tum rada panda pachini lapen alang li panta ni tum pachini lo la bangke autonomous state kali lapen patu eda ninggelo autonomous state pada article 244A pen pini ni tum sikai sita colong lelang sikai si atangka dan tum colong lelang apose la bangke alang lipu seta la bangke di tum kroine la pendengune hala 6 itu aja kong nang picet
la pen hada ke do aja kong hai hu ke long pon pe de pemangke la ke 6 rule aja kong chot la bangke article 244A aja kong ke hada kang nat ni tum long lam pini anta Chalo. Tante Karbiang long kang kirdung dia rata tum ka siksa ka de jima. sini lo ni tum kasik sa bangke do po seda labangso ka che song labangso autonomous seda movement na bangke ni tum ke labangso round du ji tua prang pen sin tum ke che song bom lo la pen chedan bom lo pen struggle bom lo posi a holo non round du ji po lam ke ni tum ta non he sika julong la bon seda ni to bangke ron jong si do koklo ahong hak pote halaso bangke ni tum seta matha bonji ta nona mat ke ron ke doji ang ring tum theklong lela hoitu hadak India Pakistan jasemet bangke POK long hadak sinombat ala soa disturbance bom around the bomb samela puan nangkele ji ekdom seriously pen ko bangke ni tum theklong lela ngapot ni tum bangke hala bangke lapuan mane kudam itum te ron alama bangke penjong si mola puan nang li thurok lo pulo te la bangke ni tum aku ni tum tamat hapoji ate radapan singhon du ko pot radapan sinsu du ko pot ratumpan pe sung itung te ratumpan pe duk itung te ratumpan apa mata dam pe sung itung te ni tum seda sila bangke mun tum mata ji Kibon ni nale tu bini ke jok pon ko sondo nale school ko nale do dang laso bangke ni tum mala official notice si tame ni tum piglo dang ni liporik dat po bon guidelines emergency services including medical, fire, ambulance, electricity, press media, and all examinations related activities including school examinations are exempted from the ban. Lapen ako dak putulo the ban will be non-violent, democratic, and peaceful. We are all public support transport operator, business establishment, educational institutions, and offices to voluntarily observe the ban in solidarity with our constitutional demand. No coercion or force will be used on the public. Kasi voluntarily si nito ma atumi nito pan SP sir lapen DC mem tame nito pan ng pulo je India long ke Supreme Court lapen High Court pen si tame ane bon ke kolom bangke lage benet lo basipo jong si ban at lo polotang ke Lok Sabha lapen Rajya Sabha kache papas alu ni dong pan nak langka di lage siap bill di madi Lok Sabha lapen Rajya Sabha je born is banned in India bohala so a bill di ni dong pan nak langka lapen itu mabangke non dak tame itu constitution as per constitutions of India article 19 1A lapen B hala dak itu lang dam lok lang freedom of speech and expressions lapen peaceful assembly. Halo sopensi ni tum ladak langdam si ni tum voluntarily observe nang ko si karbiang long ara rapan kacuning ri ningduk cepak lang na. Ate ni tum ningkan ko anlo ni tum akai kisung ke ponang. Ni tum non Nagaland so ni tum karbiang long pen choy lok. Meghalaya so ni tum karbiang long pen choy lok. I state alang ni tum long lok amasi ke plang ki pi ni tum lang nam tha. De non malay litum dam la thekdam long di mapura long ma ya plang ke pi anu tin nakata lakh puti crore puti yang se yetum karbi yetum ta hemprek long lo pulo dang de litum ta la puson develop dum ko engineer of fine wang ko di IAS ta me litum ma fine wang pulo sa se ke thekre scientist ta me litum dang plangun ko pa me non litum karbi ang long ke tum thekser also martum sita me api potum dangka maha ka vedera jok ka pachar li yung pa support dun ne aposi nitum piniarnian ta pa phigoplo la potsi hemprek jong se article 244A ateng benitum long lo polotang de litum aphat fund tame nitum direct central pensilong po nitum ke plan ke pi development ka do ka tame nitum chunun po border issues tame nitum theklong lo same la tame nitum charai komun pame me ate state government pen interfere pu state bang chingkidat po itum district ke gopilok lemala bang board chief minister chingkidat understanding the koklo po de itum jahangjo de apotsi state jong se litum long lo polotang de border tame nitum secure po lapenda karbiang long akai akidu kisungan non PGR VGR punon lapen hala language alam par ni sihat di letong pan isi lata ningduk me alam setame akai sar non government kachari atum alang litum rak akemang lapen alang litum sitame amethang alang baching hon ke doko ko joine chief minister kemang ka puri tet lo chingki je thanun si aku litum separate notice tame na paulai tu lasi
lason hemprek long letik ka bang itu man threatening do bompo threat ke litom han do bompo litom khai pa lapan mo pen pulo ka non ikan powet lo nikan po pilo pelotang ke MLA ta reservation kali lo MLA reservation kali lo pelotang ne dakar biang long pen komane ke si MLA mandat pelotang te alang li la litom karbia to ma phat pindeng sumpot alam dak assembly long ningje dun haji ma de ningje dun hai elami ki puta ningje dun haji ma ningje dun article 244 e puta ningje dun hai ma ningje dun hai a porsi la ningkan powet lo la si litom karbia to la ningkan hongbong ilitum che song ilitum makin mang ilitum pacung che pelotang te ilitum ke kisung lo sung pipo ilitum ke lasing ilitum appeal lo karbiang lo ngarat ke doan fans tame expert nitum nang ilitum fan by person ke ilitum nang liune der lo se tame true nang ilitum platform social media mate media hoi pen nang ilitum fan tuning ri lo jala bang sor ni ilitum ka do ka ve ning si ke doang tek ining ke oi ka cepak langang tek ilitum cepak lang lo na la so ke bon ke phapen la lo plotang te dispur seta misi attention nang do ko la pen central seta misi attention nang do ko pusi nitum la ke chingsi step deng bon lo la sinang litum nang chedonun la pen nang observe ko pusi litum ning chesi pini press meet nang litum ma chop phaponta dang asi pajut poni ko lo tado